Ti racconto la storia con Rosalba e Andrea. Niente, potanta custu murighìngiu di andari a liscia di vacca, a marolla a marolla 'oliant intrai al campo nudista poita nanca no dd'iant mai provau e ddo fiant guardias a destra e a sinistra. Una, ddo fiat una guardia e mesa camba sa parriat ca portat una mitragliatrice E ndi bessit Rosalba, oh, gei est pitica sa pillona chi portat custa, ita chi si ponit a costumu a una certa ora, o si ponit spollau, at nau, custu at dus asciugamaus, unu po custu e unu po sa pillona, e mi nci sacca, mi nci sucat una risa a me. Comunque ndi cabaus a liscia di vacca, deu fia cratzolas a stichididu, cudda portat una pariga 'e zocculus e fiat atacatu. E parriaus girendi un film de cussus, sai, tipo il film L'Anaconda, che erano scesi dalla barca e ndi fiant cabaus e a sa femina dd'iat nau, no, tui non ndi fais nudda de custas crapitas atas in Amazzonia, aferra su cosu, segaus su taccu. Aici etotu tocat ai fatu a Rosalba. Comunque nudda, eus domandau a is guardias chi podiaus intrai, ci fiant a s'intrada e anche in fundu in sa bessida. E at nau, podeis intrai, però si depeis spollai 'osatrus puru, poita custu gei dd'eis cumprendiu, nc'est puru scritu, est un campu, est su campu nudista e benint totus a innoi, e intraus aintru tui. Ddo fiat una signora, portàt su pillitu, parriat una pipadrua spatta, spatta, ma lègiu, lègiu, parriat unu prupu, totu spainau, totu e fiat Totu frungiu, poi s'est incrubada fiat circhendi pedrixeddas de pabas parriat una bacca chi dd'iant apena incullada e si fiat fuida de su recintu. Oi s'arrisu! Su pobiddu si ndi pesat parriat chi portàt su su cordoni umbilicali atacau cun mesa cambas e si ddu scrafiat e fatu fatu nci at molladu pidixeddu puru poita dda portiaus acanta si nci dat e s'intendiat fatu fatu pidixeddu a fumietu ma s'intendiat Nudda, si seus spostaus, cudda portàt murighìngiu in su pillitu e no ddi praxiat abarrai ingoi, ca nanca fiant bècius. Seus andaus a u'antru logu, a u'antru logu, insoma, spostaus, ddo fiat una montagnetta dianei, eus spostau, eus sartau custa montagnetta e fiat berus, era prenu de giovanus, e cudda là is pillones de innoi, a crobis, Sa bellesa! No, deu mi pòngiu innoi. Dd'apu nau, no, tui non ti ponis ingui, nosu andaus pagu pagu prus anantis, poita nosu depeus biri cumenti si comportant cussus e de conseguenza depeus fai nosu, si depeus spollai nosu puru, non ti scarescias sta bellixedda. E si seus spollaus e ita depiast biri tui. Pillonas parriant candelabrus de su sescentus, longas e dritas dritas. Cuddus pillitus de cuddas piciocas de depint essi mondo dello spettacolo, depiat essi de callincuna cosa terribili, sciadadas, parriant ca portant una segadedda in mesu, dilicau dilicau cuddu pilliteddu, dilicau, castia, parriat una còciua sprughendi, una còciua sprughendi, a nca ddu incullint andendi a su pobiddu, ca portat dus callonis, parriant duas pipadruas Ma ce ne ndi fiant bellissimas, bellissimas e poi fiant spolladas nudas e e parriant ca portant unu bistiri, cussas fiant talmenti normalis chi no. Bellu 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 bellu, insa Rosalba at nau, eh innoi bellu mius, o si o mi 'onant una passada pillona innoi e chi no innoi bessit unu casinu. Dd'apu nau, Rosalba, Prima totu dd'apu nau cumenti ti ses spollada tui megant a ti castiai nieddu, mesa cambas e si ddu scrafiat e fatu fatu nci at molladu pidixeddu puru poita dda portiaus acanta si nci dat e s'intendiat fatu fatu pidixeddu a fumietu ma s'intendiat nudda si seus spostaus cudda portàt murighìngiu in su pillitu e no ddi praxiat abarrai ingoi ca nanca fiant bècius seus andaus a u'antru logu a u'antru logu insoma spostaus ddo fiat una montagnetta dianei Eus spostau, eus sartau custa montagnetta e fiat berus, era prenu de giovanus, e cudda là is pillones de innoi, a crobis, sa bellesa, no, deu mi pòngiu innoi. Dd'apu nau, no, tui non ti ponis ingui, nosu andaus pagu pagu prus anantis, poita nosu depeus biri cumenti si comportant cussus e de conseguenza depeus fai nosu, si depeus spollai nosu puru, non ti scarescias sta bellixedda. E si seus spollaus e ita depiast biri tui. Pillonas parriant candelabrus de su sescentus, longas e dritas dritas. Cuddus pillitus de cuddas piciocas de depint essi mondo dello spettacolo, depiat essi de callincuna cosa terribili, sciadadas, parriant ca portant una segadedda in mesu, dilicau dilicau cuddu pilliteddu, dilicau, castia, parriat una cocciua sprughendi, una cocciua sprughendi, a nca ddu incullint andendi a su pobiddu, ca portat dus callonis, parriant duas pipadruas Ma ce ne ndi fiant bellissimas, bellissimas e poi fiant spolladas nudas e e parriant ca portant unu bistiri, cussas fiant talmenti normalis chi no. Bellu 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 bellu, insa Rosalba at nau, eh innoi bellus mius, o si o mi 'onant una passada pillona innoi e chi no innoi bessit unu casinu. Dd'apu nau, Rosalba, Prima totu dd'apu nau cumenti ti ses spollada tui megant a ti castiai nieddu.